Bukan hanya laki-laki saja yang punya potensi untuk menjadi ketua Moderamen umpamana. Iya, iya. Sekretaris Moderamen umpamana, bage. Sudah saatnya lah, saya kira mungkin GBKP pun bisa menerima hal seperti itu. Sebab kuidah, mon-mon, postingen-postingen lit ka grup kami, enda calon Moderamen nina, dilaki banna kerina. Ketua enda, sekretaris enda, bendahara enda nina, dilaki banna kerina. Salah sada si tergejap ning kami lah, sebab adina diberu da kam perasaan kap Buena Sur ngerana mekin. Si tergejap kal man Moria GBKP mbarenda, maka talenta si lit bas diberu e kadang-kadang dihambang gitu. Dihalangi. Oh, selalu dia ditempatkan di kelas dua gitu. Di utama. Adi sinen ka i je, enggo ka ikalangi, enggo ibatasi. Sebabna lit ban Moderamenta surat ise si merhat mendaftar. Padahal adina ngerana kita kerna kepatuhen man pemimpin, harusna kerina mendaftarken diri. Sebabna lit kerina hak suarana, ma bage? Hak untuk memilih dan dipilih. Cakap-cakap cerdas penuh inspirasi, bercerita, bertukar pikiran untuk masa depan, menuju keberhasilan dan kebaikan. Oh, oh. Cerdas itu nama programnya. Cerdas, cakap-cakap cerdas penuh inspirasi. Cadas menerapkan temuan Judith Glaser, PhD, tentang conversation intelligence, bahwa cakap-cakap cerdas bisa meningkatkan imunitas dan mendorong daya cipta. Pokoknya kita bicara tentang berbuat kebaikan. Analgin Ginting sebagai obor penerang orang Karo untuk bisa lebih terang kepada semua kita ini. E maka kuakap jenda melala kal cirem ma. Macir. Apalah, tawar arah kerina ukur serbut ras ukur gulut. Aduh. Mejuah-juah bibi beru Ginting. Mejuah-juah permenku duana si cantik ras si ganteng. Mantap. Enggo mantap, ya, pagi-pagi cantik ka kita, enggo ka puji keniting kita pagi. Oh. Langki pe di Ginting me jadi. Iyo. Lagu terbudiken, Mabi. Lang, lang. Memang di mana? Sampai beritandu, Pandita Mahdala, enggo ndekah kal la jumpa ras Iting. Iya, sehat sekali, Ting. Oh iya, ngenen pe seh kal sehatna, nai mok-mok. Sangat luar biasa lah, Ting. Iya, iya sih. Ise masuk, Gin? Bibi ndai, Bibi Pagit Maria ndai, enggo mbacana link e, kuakap sangana proses masuk, Bi. Oh, iya, iya. Mantap, mantap. Di mana ada beru Ginting, di situ ada solusi. Baik, masalah. Oh, amin kena aja, Ting. Bage kin. Adi je beru Ginting e erlayas bis kerina, Bi. Iya, iya. Ue turang ya, langki pe kam dah kam jadi nge beru Ginting, la tendu jadi, lanai kertas nakan e. Bae, Bi, ya, em tekus jadina kal, Bi. E maka, ope denga ertoto kita lebe ya. Toto kita. Kataken kami bujur man bandu Tuhan, enggo kami jumpa ras turang kami, ras bibi kami, ate kami cakap-cakap, sebab selama kegeluhen kami, ipilihndu kami erdahin i tengah-tengah gerejandu, GBKP, e maka bas pagi-pagi enda pe Tuhan, la ate kami pernah lupa lako ncakapken si mehuli nandangi gereja, sebab nggejap kami untuk si e me salah sada maka idilondu, ipilihndu kami selaku serayan i tengah-tengah gereja kami enda. Pasu-pasundu percakapen kami, Tuhan, gelah banci ikontribusiken kami sada konsep, pemikiran, sura-sura si mehuli nandangi gereja kami. Timai kami bergabung bibi kami Pagit Maria, si paksa gundari pe ia berusaha untuk masuk ku link si enggo ikirimken kami. Gelah kari banci lebih kuh, lebih sempurna perjumpaan percakapen kami secara virtual enda. Reh dage Kam, Tuhan, sampatindu, kawalindu, ajarindu kami, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ngadap ngataken bujur man baNdu. Amin. Si benang cakap-cakapta, kuakap Nomi ndai, mungkin bage tandu ndai, tulang kami, adi kami Nomi, sangana ia rumah sakit, begi-begi saja ia lebe. Oh, iya. Jadi, sidang sinodeta minggu depan enda kari enggo mulai tanggal 10. Lebe kataken man bibindu enggo ndai siban pertoton, enggo sibuka saru. Oh, iya, enggo deban kami pertoton, Bi, sangana kami proses masuk. Enggo mehuli, Pak, ya. Jena, ndai bincang-bincang ndu pe lenga si ndai lanai ndai begi kami turang kai kin ndai maksud bincang-bincang ndu ndai. Oke. Oh, iya, iya. Sempat kam ndai darat ma. Jadi, maksud bincang-bincang enda, kita kin ngerana-ngerana kami ras bibi Beru Ginting, usur kin kami ngerana-ngerana soal kai pe bagelah. Pernah kang ia mbarenda, tahun si lewat, ngerana-ngerana kami ras Profesor Budiana, Beru Keliat, enda dan lagi, bakin peran diberu i tengah-tengah kalak, rumah tangga kalak Karo, enggo cakap mbarenda. Enda pe bage, e ka pe ateku sekalian bubukasa, cakap-cakap min kita mengenai peluang tantangan kepemimpinan diberu i tengah-tengah gerejata, nakku nina bibi. I cocok kal e biniku. Cocok kal e biniku man bibi, maka me ia. Jadi, topikta kari, tetap fokus kita ku bas gereja, tapi selama enda bibi Beru Tarigan, bibi Beru Ginting, kam turang, agi kami Nomi pe dahndu, ya, kena sangat aktif idah kami tengah-tengah gerejanta. Maka, gelah, tapi tah langa seri pemikirenta kerina, langa seri pemikirenta kerina, maka, tujunta kal situhuna adalah peluang tantangan bage pe, ya, adi pemikiranku bagenda, lanai perlu sibedaken dia dilaki tah diberu. Ise pe si punya kapabilitas untuk jadi pemimpin, ya kenapa tidak? Ya. Toh, gundari ketua PGI ta Pendeta Gomar Gultom. Tapi sebelumna ketua PGI ta pe enggo diberu. Ya. Enggo diberu. Gia gua pemikirenta bas GBKP da. Ya, jadi enda me ia kari, ngelayasi pemikiran-pemikiran i bas GBKP da. Enda me kari ia si sasarenta turang. Ya, sasarenta. Oke. Jadi, adi kuidah pe, misalna, situhuna GBKP 10 tahun terakhir enda banyak mengalami perkembangan, tapi tetap denga ka nge ada seharusnya kecepatan 80, tapi kenapa hanya kecepatan 40? Lalu, maju nge, cepat nge, tapi banci situhuna 80 kilometer per jam, tapi kenapa hanya 40 kilometer per jam? Enda ia. Ence, misalna, salah sada si melala ka kal kubegi arah cakap-cakap si kurang denga iakap, kurang puas denga kita, misalna, nandangi pendeta-pendeta mudata, nandangi detaser, enda pe dianggap kurang kade. Baru denga ngerana-ngerana aku ras mantan ketua Mudramenta, Pendeta Jadiaman Perangin-angin, bage pe ras pertuanta Bang Alex Ginting. Enda pe adi menurut Bang Alex Ginting, seorang pendeta itu mirip sekali dengan dokter, nina. Dokter lit spesialisasina, pendeta pe situhuna perlu kang lit spesialisasina. Enda piga-piga percakapenna, pandangenna. Maka kuakap pe bage. Jadi salah sada dasar berpikirta bage, iya. GBKP maju. GBKP tetap maju. Dan sekarang ini, adi la ku salah, ndauh lalan pendetata si diberu asangken pendeta si dilaki. Terutama si berusia muda. Terutama si berusia muda. Enda ia. Jadi, uga sebaikna GBKP ke depan enda i bas memilih ataupun mengempower, memberdayakan, memberi kesempatan man pemimpin. Tetap denga nge maskulinitas yang lebih utama, atau lanai perlu sipikirken e. Jadi, diberu dilaki ulanai bedaken. Diberu dilaki pokokna enggo ia jadi pendeta, ise pe berpeluang jadi pimpinan. Adi menurut aku bage, selama kita masih berbicarakan emansipasi, berarti kita belum emansipasi. Emansipasi itu sudah setara kalau kita tidak lagi membicarakannya. Bas pemikiranku, gia pemikiranndu kerina uga, bibi nande Sehat lebe. Ya, bujur bas kesempatan enda. Memang situhuna adi nai masa kami BPP Moria ras kakak Pagit Maria, enggo situhuna lit e icanangken makana dari antara kerina moderamenta, ya, telu paling tidak lit diberu, me bage, Kak? Adi iya, iya, betul, iya, iya. Enggo siban usul, iya, bas BPP Moria, enggo iusulken sidang sinode, ya, iya. Iya. Nyatana memang sanga si ndai telu kalak enda masuk, pandita sada, dua diaken. Me bage. Jadi dungna periode berikutna dua nari ka ngenca kalak enda bas bage. Jadi aku mehuli kok bagi katandu ndai, permen makana situhuna adalah emansipasi bas GBKP bage. Karena bukan hanya laki-laki saja yang punya potensi untuk menjadi ketua moderamen umpamana. Iya, iya. Sekretaris moderamen umpamana bage. Sudah saatnya lah, saya kira, mungkin GBKP pun bisa menerima hal seperti itu. Sebab kuidah, mon-mon, postingan-postingan lit ka grup kami, enda calon moderamen nina, dilaki banna kerina. Ketua enda, sekretaris enda, bendahara enda nina, dilaki banna kerina. Jadi aku selaku bas Moria ras Kak Pagit Maria pe enggo bage dekahna kami sebagai BPP ras gundari pe mungkin ikuti kami denga perkembangan Moria bage. Merasa miris juga gitu loh. Karena kulihat banyak juga nya pendeta-pendeta perempuan kita yang bisa jadi pemimpin. Kenapa tidak? Jadi kenapa mesti selalu kita ini mencalonkan dilaki bage? Labo aku menggiring kita makana sipilih diberu la bage. Tapi mari kita berwawasan luas gitu loh, melihat bahwa memang ya perempuan juga bisa loh jadi pemimpin bage. Jadi e me si kuakap memang perlu ka nge sirenungken, maksudku sikataken i bas perjumpaan enda makana si diberu e pe ula ka hanya mengunggulkan dilaki bage lo. Oh, nah, bas kalak Karo dah kam lit bage, aku kuinget pemilihan pertua diaken Kak Pagit Maria bas Simpang Enem kami dah kam. Iya. Diberu e ka nge mendiskreditken diberu e bage. Iya, iya. Ada bage. Enda calonken jadi pertua ningen umpamana. Iya, iya me bage nande si anu ah bage-bage. Cege lit sementara dilaki ipilih. Labo kita menjudge ya, tapi ya nggak potensial gitu loh. Emang ipilih ya pertua pe lanai bo ya. Gimana, maklum labo mendiskreditkan, maaf permen, labo mendiskreditkan. Siap, siap. Tapi mon-mon dah du, sifat si bage bas kalak Karo, terutama pernanden, terutama perempuan-perempuan yang ikut sidang sinode enda, janganlah mendiskreditkan perempuan itu gitu loh. Harus juga dia melihat bahwa ada loh nilai tambah di pendeta si A, pendeta si B umpamana gitu. Jadi em si kuidah sipatta denga si perlu denga kal ipekena bage. Jadi, oh ya, mungkin kakak pe kari banci kang yang ngerana ras Marita Mahdala. Kenapa tidak perempuan bisa jadi ketua moderamen atau sekretaris moderamen? Why not? Bisa kan? Kenapa tidak? Banyak juga pendeta-pendeta kita yang memang berpotensi untuk itu dan juga ya kita lihat juga bahwa mereka pun memang dengan tulus melayani di GBKP gitu, bukan untuk mengejar-ngejar untuk jadi pemimpin bage. Iya, iya. Jadi aku em lebe masuken kuban, selanjutna kari ya kakak Pagit Maria lah nambahi sesep kami nai dekah bas BPP Moria bage. Iya, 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 iya. Hak-hak pendeta si diberu kai bage maka nanggo banci aloken kadi hari kak. Dilakina pendeta, diberuna pe pendeta, harus banci tempatken duana. Perjuangan kami berenden hal gini. Oh, oke. Oh, iya, iya, Bi. Iya, makana gundari si dilaki pe pendeta, dah kam si diberu pe enggo tempatken jadi pendeta. Iya, baik. Enggo, enggo. Masa Nora Pandita si Bero, masa Nora Pandita Sinulingga dah dulu bage. Iya. Oh, aku kalak enda, padahal pendeta kalak enda duana, tapi nggak diterima di GBKP dulu lakinya. Untuk tenaga, iya, tidak diterima sebagai tenaga full timer ya. Iya. Uwe, uwe. Itu dulu. Jadi diperjuangkan. Gundari, uwe, gundari dah kami enggo pas be kata ndai bi, seninaku Pendeta Amos, Ketua Klasis Berastagi, Iya. Ras impal kami Pendeta Dona Beru Sitepu, dah nunggu mia duana pendeta full. Oh, iya. Itu perjuangan BPP Moria dulu itu, sama Pendeta Moria, kami semua lah itu. Oke, oke. Iya, berjuang di sidang sinode kita, Meda. Iya, iya, Pak. Oh. Iya. Jadi lebih permen, suruh kami bindu. Sebab sada tim nge kita sange bas BPP Moria, ting. Iya, payo. Oke, sada tim kak kena teluna ya adi bage. Oke, adi bage enggo bujur pemikiran jernihndu, maka adi la kam ngerana, tolong di-mute dulu lebe kalihndu ya, bi gelah, ya. Maka man kami, bi kami beru Tarigan, tambahindu kai ndai si kukataken bi kami beru Ginting, bi. Iya, iya, Pak, iya. Jadi, salah sada si tergejap ning kami lah, sebab adina diberu da kam perasaan kap buen usur ngerana mekin. Si tergejap kal man Moria GBKP mbarenda, maka talenta si lit bas diberu e kadang-kadang dihambang gitu. Dihalangi. Oh, selalu dia ditempatkan di kelas 2 gitu. Diutamakan usur si dilaki. Si dilaki. Adi lit si dilaki, si diberu tunggu dulu. Sementara talenta, entah pe cara berpikir, cara dia menganalisa sesuatu, ibere Dibata ka talenta man bana, gitu kan, sayang tidak dipergunakan. Em salah satu. Terus, yang berikutnya, alu selalu dinomorduaken diberu e bas GBKP, orang juga tidak simpati. Kenapa dinomorduaken? Kan seri kita i bas Dibata. Kenapa adi lit talenta bas ia, lit pemeteh bas ia, lit usulan bas ia, dia mau bekerja, kenapa dia dihalangi gitu? Iya, iya, iya. Nah, kan sayang, kami juga, kita juga merasakan bahwa juga Tuhan tidak berkenan untuk yang seperti itu. Jadi sayang, terus sada nari di tengah-tengah gereja, kasih lebih diutamakan daripada rasional. Jangan selalu kita memakai pikiran, menganalisa sesuatu dengan hanya pikiran, tapi perasaan kasih itu udah terbengkalai. Maka megatkan pertuan tapi si teman-teman meja bas gereja adi sidang ia. Uwe, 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 uwe. Min ula min lit bage. Bas kami pe Moria, soal persaingan, soal saling merasa kurang dan merasa ingin lebih diutamakan, lit nge, tapi kami boleh menahan itu. Kami masih bisa mengendalikannya. Gelah ula, adi la kusilap pernah lit pertuan tentang pandita mate bas Siko Sukamakmur lagi sidang ya. Oh, lit, pertua Sembiring. Aku pas hadir je, bi. Iya, iya. Ya, jadi kerina maunya ada perbaikan di tengah-tengah kita. Terus man generasi penerus, jangan mereka merasa minder anak diberu rusur, merasa berada di nomor dua, kan akhirnya kai si lit bas ukurna, idenya, kreativitasnya, akhirnya terhalang, kan sayang. Iya, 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 iya. Terus, kami boleh berpikir bagenda rupana, dengan kedatangan Edelgard ras ise si kalak Jerman sada nari, nda lupa aku. Edelgard ras? Ras sada nari. Tabea? Tabea, iya. Ras Tabea. Adi Jerman mah dilaki diberu sama. Seri, uwe, uwe. Iya, iya. Kalau memang perempuan itu unggul, ya dia yang naik gitu. Nah, jadi enda terimbas man kami, akhirnya kami pun berani berbicara di sidang sinode. Nah, terus genduari melala si dah enggo pendeta diberu. Tapi jadi ketua moderamen lenga lit. Labo e kal si jadi masalah. Bukan menjadi hebat di dalam pemimpinan, hebat di dalam, tapi kalau ada talenta yang ada sama perempuan itu dikembangkan. Ola dituduh, jangan dihalangi. Bagi kata ndai eda Nande Set. Kenapa itu calon-calon yang kita naikkan di Moderamen atau Klasis atau Runggun, kerina harus buen harus dilaki. Ya nggak apa-apa kalau memang itu lebih unggul. Tapi sidah genduari, adi nai mungkin beda dengan kita sekarang. Adi nai memang, sentabi man bandu anak kami, anak 10. Ya. Pembantu la lit. Bagaimana mau diorbitkan ibunya? Adi gundari, nandena pe enggo sarjana, kadang-kadang dia lebih tinggi dari suaminya, anaknya pun cuma dua. Kenapa peluang ini tidak dimanfaatkan? Jangan dihalangi. Em gundari sada pemikiran si berlaku gundari janah sidah pe bas rumah tangga-rumah tangga anakta nduari, bagi agi-agindu enda kuidah kerina. Mereka sama kok. Ndehara ras perbulangen sama, dan perbulangen suaminya pun mengerti bahwa istrinya itu punya posisi dong. Ya, ya. Dia sekarang mengerti dan tidak minder, malah dia bangga. Bangga istrinya punya posisi. Nah, itu yang kami harapkan. Itu secara nasional, adi internasional, enggo kap ndekah. Tapi secara GBKP maunya ini juga memenuhi itu pemikiran dan kebijaksanaan-kebijaksanaan yang ada di GBKP. Adi sangana kami menyusun anggaran dasar GBKP, kebetulan aku ikut ras Pendeta Selamat sama si ndai menyusun itu tata gerejanta, tata gereja, anggaran dasar Moria, tata gereja, isuruh Tuhan usur aku ikut perban profesiku pe di bidang hukum. I je situhuna enggo me irumusken bahwa laki-laki perempuan itu sama. Sama. Iya. Dan kalau ada karunia memimpin, karunia menggembalakan, entah pe karunia untuk menata manajemen-manajemen di tengah gereja kita, jangan dihalangi. Em mbarenda usul kami. Dan ternyata memang enggo me lit perubahan. Jadi, cuma memang efek sampinganna pe perlakuan-perlakuan yang dahulu selalu dinomorduakan itu, kadang-kadang perempuan diberu enda pe enggo pe lit talenta bas ia, ada pun minder dengan kanja, Pak. Dia pun tarik diri, ya, ini dia pun mundur sendiri gitu. Sudah enggo kami mbarenda erdalan mereken ceramah ku klasis-klasis bahwa perempuan itu sama dengan laki-laki, kesadaran gender, kesejajaran laki dan perempuan. Si pikirken hanya harta warisan. Kesan yang dipikirkan. Soalnya anak dilaki ngenca ndatken warisan, gundari mana warisan itu yang dipikirkan. Tapi hanya harta warisan dari dia. Iya, ke sana yang dibawa ke warisan sama harta perkawinan. Oke. Harta, ya. Jadi seharusnya dipikirkan bagaimana dia berperan di masyarakat. Kalau di gereja, kalau di kantor pemerintahan, tunjukkan dong kebolehannya gitu. Iya, iya. Jadi, enda me pemikiran. Adi enda kari atendu bahanndu ku sidang sinode, apakah masih ada waktu memperbaiki calon-calon moderamen? Adi klasis ma banci denga, banci denga lit denga waktu. Iya, dahndu, Bi, adi masih ada waktu nindu, waktu Tuhan beda dengan waktu kita. Oh, amin. Bisa saja, ya kan begitu, toh? Puji Tuhan. Kai pe ningen adi la Tuhan dahndu. Enda ateku, diberu ateku sekali enda, Ketua Umum Moderamen e, nina Tuhan dahndu, ulanai kita mundur mungkin, Bi. Sementara bujur lebe, Bi, i bas cakapndu, garis bawahi, kalau kita memang punya kapabilitas dan sudah dicalonkan, jangan lagi mundur. Jangan mundur, iya. Dan jangan diintimidasi oleh kaum bapak dong. Oke, oke. Ngasup nge kam pagi, Pandita. Bagenda, bagenda. Ah, itu jangan dong. Gini dulu gundari turang kami. Kam lanai mundur, bicara ada nanti yang mencalonkan kam jadi calon ketua umum ataupun sekretaris umum atau minimal salah satu Dimo naramen kita, gua nge nindu e jawabenndu. Unmute dulu lebe. Bujur turang. Ya, bujur. Adina enggo kita jadi peserta sidang sinode, enggo kapken lit hakta memilih dan dipilih, ma bage? Amin. Jadi, i bas gerejata dah ndulik ka tata aturen guna si e. Ya. Adi sinen genduari palasta bas aturen e tata gereja. Wai. Rikutken peraturen si banci bengket jadi personil Moderamen, lit kap banna peraturen. Oke. Ya, enggo pernah menduduki jabatan pemangku keputusen i bas tingkat klasis, i bas kepanitian, ras si debanna, ma bage? Wai. Jadi adi sinen i je, berarti enggo ka lit batasen. Enggo lit batasen. E maka sinen ka genduari alu sistem e-vote si irencanaken panitia ras Moderamen, tentu kari e pe isahken nge kari kerna metode pemilihen e i bas sinode ma bage, enca kari setujui nge kari maka derek idalanken bagi si enggo isimulasi piga-piga kali sistem e-vote i bas pemilihen. Adi si setujui kari, e silaksanaken. Adi sinen ka i je, e enggo ka ikalangi, enggo ibatasi. Sebabna lit ban Moderamenta surat ise si merhat mendaftar. Padahal adina ngerana kita kerna kepatuhen man pemimpin, harusna kerina mendaftarken diri. Sebabna lit kerina hak suarana, ma bage? Hak untuk memilih dan dipilih. Nah, jadi, ya, mulihken ka nge enda kari ku sidang sinode, kuga nge enda kerna sistem pemilihen enda. Ma bage, aminna pe enggo irancang panitia, harus ka nge min kuakap lit ka plan A, plan B, i bas proses pemilihen e. Si isahken kari i bas tatip sidang sinode. Bage. Ma je nge kari isahken e, ma bage. Nah, jadi labo dalih bicara ipake pe kari sistem e-vote, ya, enggo mudah akap panitia, tapi plan B-na pe harus ka nge ipikirken panitia ras Moderamen, ma bage. Ue, plan B si maksudndu kai? Si maksudkenndu kai, turang? Misalna dahndu ntah sistem manual. Ue, ue, ue. Adi manual dahndu bagi pemilihan pemimpin daerah. Ue. Lit TPS-na, lit panitia tiap TPS, ma bage. Oh, oke. Jadi plan sada gia dahndu, sebab tatip dahndu isahken kari bas sinode untuk pemilihan. Bage nina ukurku. Bage nina ukurku. E makana, aku pe situhuna, turang. Ya. Jadi pengurus konven lit 20 tahun. 20 tahun kam. Ya. Berarti ras bibi enda duana pe kam ikut, ma, bas BP Moria marenda nari, BP Moria, ikut ka nge aku. Aku marenda teman Tigan, bas bidang persekutuan, bas BPP Moria. Oh, oke. Jadi Tigan enda memang si ngajari kami disiplin, kerja keras, menganalisa tulisan-tulisan, sebab tehndulah adi bas hukum, Tigan enda memang cukup telaten, la banci salah sada kata, sebab sada kata banci erbanca murde kerina nina, makana harus teliti. Nah, memang kami marenda ras Pendeta Peken Pardis me teman Tigan enda sada tim i bas bidang persekutuan, nusun kurikulum buku Moria. Oh, oke. Ya, nusun kurikulum, bage pe nusun bimbingen, terus ngkoreksisa. E maka, ban Tigan enda mawen-mawen kuparapat 2 minggu gelah ula inget mulih nina. Adina mulih kam lu kan dung tulisenndu e nina. E maka dungi je, sikoreksi je, mulih kita enggo dung nina. Em kira-kira adi ras Tigan adina soal iting, ya, ketegasenna, ya labo lit main belakang, tangkas ukur, tangkas kata. Asli ka beru Ginting ma, turang? Ue, ras iting, ya. Jadi, posisiku marenda bas konven, bage ndai memang turang dah kam labo enggo pernah lit bendahara bas konven. Sebab dia dahin, nandangi lit dahin, e makana irancang kerina dahin. Erkiteken lit ka berhubungen ras administrasi keuangan, Maka nina rusur pendeta-pendeta si senior tupung si e, Pendeta Eprata, Pendeta Simon, Pendeta L. Karo Sekali, Pendeta Firman, Dharma pe pernah, Pendeta Dharma, Pendeta Erik, Pendeta Erik enggo natalitna nagang perbeliten. Adina Pendeta Sarianto pe bas aku denga. Sebab nina ula ganti posisi, sebab ise kari si nagang perbeliten. Jadi, ya pas bagi kata tiga ndai, perban la kami, aku nca tidak sisada diberu, ya, ai jelimeten nge kam kari si diberu nagang perbeliten. E makana ku posisi si isenaken i bas aturen tata gereja, posisi ketua sekretaris ndai labo pernah kugelem. E maka bas klasis Binjai Langkat pernah jadi anggota klasis bage pe i Kampung Lalang. Kampung Lalang marenda memang sitik lit ka nge kai gelarna semacam kata mufakat lah. Sebab itempatken aku i je enggo i runggun kota, i Batang Serangen. Jadi reh nina teman-teman pertua diaken Batang Serangen, cukup melala jenda dahinta, Pandita. E makana aminna pe iusulken kam umpamana ku posisi pengambil keputusen si cocok akap kami rikutken kebutuhenta ku anggota. E makana anggota saja, la ku posisi si erbanca terganggu dahin pelayanan bas runggun. Jadi zaman Pendeta Tamat Kaban, aku ikut i bas tim PI ke dalam keluar. E maka sange zaman kami ras Pendeta Kaban, Pendeta Gis, Pendeta Dapat Surbakti ras Pertua Abdi Nur. Oke, Pertua Abdi Nur, ya. Maka pernah nge marenda ban kami, kai gelarna pelatihan seluruh Sumatera Utara, ihadirken marenda Pendeta Saina Baban. Je la kuinget kai marenda dahinku iaturken bas dahin ndai, apakah bas posisi pemangku keputusen lanai kuinget je turang. Kugargari pe la kuinget. Jadi, ertina, nginget si enda, adi kunen ku bas tata gerejanta, dah kam adi ikataken ketua ras sekretaris, posisi si e labo denga kuinget kugelem saja. Si kulupaken bas PI ndai, PI kepanitiaan, sangana ilakoken kegiatan PI tingkat sinodal, kita panitiana, tapi ihadirken gereja-gereja denominasi si i sekitar Sumatera Utara. E maka marenda Pendeta Saina Baban iban i Parapat. I Parapat, dari. Jadi, adina soal nggit nindu harus kak kita nggit adi enggo mendaftar jadi pendeta GBKP. Uwe, tapi uwe. Lit persyaratan e, enam si lenga kudat kari. Adina bagi kata tiga ndai da kam, ula min lit si terintimidasi oleh kaum bapa. Ma bage. Uwe, uwe, uwe. Adi God plan ise pe labo kari si metehsa ma bage. Bage, bage, bage. Jadi, ertina, ya, kita pe tetap ka nge matuhi peraturan si enggo iaturken kita i bas gerejanta. Uwe, enda uwe, si uwe. Jadi memang adi soal peluang pendeta, bagi si kataken kekelengenta ndai orang tua kami, Tigan ras Iting, uga kerna peluang menjadi leader i Moderamen, situhuna di secara pribadi, kuakap la lit masalah. Labo lit masalah, mungkin. La lit masalah. Perban bagenda turang. Aku enggo jalan 23 tahun jadi pandita. Enggo. 10 tahun i Langkat. Uwe. E makana 13 tahun enda i Langkat. Jadi i Kuta lit sekitar 2 tahun i penempaten, tapi 8 tahun semi kota. Tapi pelayanan seh nge ku Kuta. Biasa nge erdalan 5 jam, 6 jam, naik RBT, lewat Bukit Gantung, ya. Jadi ngasup bage. Adi i kota, lit nge Grab, lit becak, lit taksi, lit angkot, kai pe lit. Banci. Ue, ue, ue. Tapi adina i kuta, ya, la lit kalak si mempersoalken pendeta diberu jadi ketua klasis. Tapi adi i kota, iragukan. Padahal fasilitas lebih banyak malah. Fasilitas lebih banyak di kota. Jadi e me mungkin ndai, apakah soal kepentingan politik nge, atau kai la kueteh, tapi di si idah, labo lit si tuhuna malak masalah. Sebabna karunia menjadi laki-laki dan perempuan itu berkat Tuhan. Ya, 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 ya. Harus lit nge enda keseimbangan antara dilaki ras diberu. Ya, laki-laki dengan rasionya, perempuan dengan perasaannya, bila disatukan ini menjadi kekuatan gereja. Nah, jadi, adi sinen pe bas pendidiken, melala nge pendeta dilaki ras diberu si berhasil. Jadi, ula min kita sendiri selaku pandita, ula bisa diberu ninta. Jadi, kita rusur mengkhotbahkan tentang laki-laki dan perempuan sama di mata Allah. Tapi ketika di posisi struktur, dipersoalkan jenis kelamin. Dan yang mempersoalkan itu adalah pendeta. Nah, ini yang susah. Sebab misalnya la masuk ke bagian aturan, yang lebih banyak mempersoalkan peranan ataupun peluang kaum perempuan, apakah kaum laki-laki atau kaum perempuan sendiri? Adi bibi beru Ginting ndai nina, lalan kang situhuna kena si beru Ginting e kang si mecati, si beru Ginting, si diberu e kang kena si, tanda petik nande bibi mendiskreditkan kaum si diberu ka. Aku, ope denga teruskenndu, ope denga teruskenndu, lit kutambahi lebe dua bukti turang. Dua bukti. Pertama, lit mbarenda sada runggun i bas Jakarta enda, iusulken man bana pendeta diberu, nina kami enda, runggun kami enda i daerah keras. La ngasup diberu je. Tapi akhirnya diberu. Gundari enggo ngenan ka atena diberu ndai ngasangken dilaki. Lit. Sada, sipeduaken, runggunku sendiri turang. Runggunku sendiri bi, duana kam bibiku, bi, beru Ginting, beru Tarigan, bage pe adekku Nomi, runggun Graha Harapan. Enggo kami ngerana-ngerana 2 bulan si enggo lewat. Adi ganti kari pendetata, gua nge siban. Mayoritas kal kami ngatakenca pendeta si diberu saja. Dandu, dandu, iya, maka kuakap, nandai kuakap, gua kin penilaianndu, si usur ka ngatakenca bas kota nindu ndai. Adi kuta-kuta labo masalahken. Tapi di kota ka nge enda ipermasalahken, si dilaki min, ula si diberu, melala kal kari hambatanna si diberu i kota. Bage nindu ndai. Teruskenndu turang ya, sekali maka kari adik kami Nomi, enggo ia kuidah muncul. Silakan turang. Jadi ertina ma bagenda turang. Engkai maka turah perukuren si enda? Ue, ue, ue. Arusna da kam la kap banci turah perukuren si enda. Ue. Sebabna bagi aku ningen da kam i Serbajadi jadi pendeta pertama diberu. Ue, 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 ue. Je aku 8 tahun setengah. Oh. Makana aku pendeta pertama itempatken i Darussalam. Runggun Darussalam. Iya, iya, iya. Engkai maka aku ku Darussalam ningku man pendeta Minda, karena kamu lama di Langkat, jadi tidak susah menyesuaikan diri, karena kepala-kepalanya Langkat di Darussalam. Sudah bisa kamu amankan, nina. Wis, mantap. Jadi, je aku 5 tahun setengah. Enggo. Kenca jenari, aku pendeta pertama ka ku Darussalam, ku Batang Serangen. Oh. Batang Serangen pe da kam gereja tua nge. Labo terterima situhuna kehadiran pendeta diberu. Tapi inget kami pendeta, bapa almarhum Brigjen Selamat Ginting. Ya. Nina bagenda, adi nande memimpin, ratur kerina anakna. Wuis, adi nande memimpin, ratur kerina anakna. Adi jenda pe, adi Batang Serangen metehndu nge lit nge rusur konflik. Jadi, reh nina bapa ndai marenda, ula gutul, adi gutul, getuk nande ras pepekna, gelah terajar anakna nina. Ban ia kuakap sebagai panutan orang tua si enggo ituaken i je, payo ka ate si nterem. Makana, ya, bicara lit pe konflik, ya, ertina lit nge rusur banci teratasi persoalen e, erkiteken lit kerja sama tim i tengah-tengah perdalanen gereja. Jadi si idah kami, aku pe je melayani 6 tahun 4 bulan. Nah, enda pe erkiteken mutasi si la rujung tupung si e. Nah, saja dungna itempatken ka ku Bahagia, e pe pendeta pertama perempuan. Oh. Jadi, adi kunen i jenda, ya, adi secara umum, labo kita menyalahkan kerna dilaki ras diberu. Aku bagenda rusur kuidah bas pelayanan enda, turang. Oh, itulah. Pendeta Siah nina misalna bas runggun e. Marenda bage nina. Ia e kelebihenna, si tading banna aku mumahisa, aku kandungisa. E maka pagi pindah aku lit kang si tading kuban, pendeta si terus si pudiku e ka pagi mumahisa ningku. Adi la kin duli engka rusur, kai gelarna, mendiskreditkan baik laki-laki dan perempuan. Nah, jadi situhuna kal si kuidah secara umum persoalan penempatan enda, bage pe benturen budayata soal kodrat dan gender. Adi kodrat kan yang tidak bisa dipertukarkan, melahirkan, menyusui, nggak bisa dipertukarkan. Kalau peran gender kan bisa dipertukarkan. Umpamana ningen, adina diberu pet kal ngerana, la pedah pilih, merambit kal ningen. Padahal situhuna, kubaca buku Esther Kuncara, nina bagenda, dilaki ras diberu radu-radu pet ngerana. Si diberu sektorna ngerana, sektor domestik. Adi dilaki, sektor publik. E makana adinen jumlahna ngerana dilaki ras diberu nina, buen nge dilaki asangken diberu. E makana diragukan kehadiran perempuan menjadi pembicara, menjadi leader di sektor publik. Adi di sektor domestik, dilaki la ngasup. Oke, oke. Tapi di sektor publik, perempuan juga sekarang sudah bisa. Salah sada peran gender. Jadi itu kan bisa dipertukarkan. Ya, ya, ya. Maka soal kepemimpinan, adina diberu, iakap la ngasup. Padahal adi bas tulisen Esther Kuncara ndai nina bagenda, diberu ngasup mengerjakan pekerjaan satu hari 10 jenis pekerjaan. Dalam waktu yang sama. Misalnya, janah erdakan nuci piring, janah nuci piring banci ngepel, dan sebagainya. Ah, ma bage. Tapi itu kan kekuatan yang harus juga dirangkul oleh laki-laki. Ya, ya, ya. Semua akal ya bagi nina tiga ndai dipakai, ya bagaimana ke depannya gereja ini? Gereja juga kan harus punya perasaan. Ya, ya, ya. Walaupun juga dalam perasaan itu harus ada logika dalam mengambil keputusan. Ya, nah, jadi em si idah kami turang. Jadi yang bisa dipertukarkan jangan dipersoalkan. Oke. Oke. Ya. Jadi turang, adi bage, ya, kuakap enggo cukup kali. Artinya bagenda, adi kukonfirmasi, berarti kam juga melihat dirindu sanggup setara dengan siapapun di Moderamen ini untuk menjadi pemimpin. Ya. Pastilah, turang. Kalau siapa yang tidak bisa, hanya itu yang seperti yang saya bilang tadi di awal ya kan, turang. Ya, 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 ya. Oke, jadi sebelum kam Dek Nomi, em kari mulih ka ku bibi beru Tarigan beru Ginting, lit dua ateku kutambahi mengenai peranan diberu ndai. Pertama lebe, i tengah-tengah kalak Karo. Sekitar sada bulan si enggo lewat, ngerana-ngerana ka kami bagenda ras silih Pendeta MP Barus. Jadi, nai-nai nari kin pe juma kalak Karo si erdahin si diberu nge. Engkai maka maju kalak Karo sebagai perjuma-juma erkiteken si diberu? Nina silih bagenda, si diberu e nge erdahin, si diberu e nge lalan ncamet niapken bibit ras si debanna. Si dilaki nagang-nagang bedil ia pinggir juma e, nina silih. Nagang-nagang bedil, santai-santai ia. Nina, tah lit kari wili, tah lit kari pinangko, aku njagasa. Tapi si diberu, si diberu e me si erdahin. Jadi sebenarnya faktor penentu ekonomi bas kita kalak Karo diberu nge. Diberu nge, nai-nai nari, asa gundari. Sada turang. Si peduaken. Si peduaken. Lit nai terlontar bahwa dilaki lebih logis dan diberu lebih emosional. Kuakap ena enggo cara berpikir si keliru. Si payo si kuidah bagenda. Logika diberu, logika dilaki 7 nilaina. Logika diberu 5 nilaina. Pandangan kalak si deban, kalak si nai. Tapi nyatana gundari si kuidah bi, duana kam je bibiku, situhuna logika diberu 9, perasanna pe 9. Tapi di dilaki logikana 9, perasanna 5, tah 7, lebih logis ia. Tapi adi net kualitasna, jauh lebih tinggi kam diberu ena. Aku kubaca uga Nabi Deborah, turang, hakim-hakim Deborah, luar biasa, tunduk kerina dilaki ndai man bana. Enci gundari pe sidah i bas perkembangan ilmu pengetahuan, zaman ilmu pengetahuan enda, la lan nge kam si diberu si memimpin jadi perusahaan e jadi damai i bas perusahaan e. Si kuidah. Jadi labo diberu lebih perasaan daripada lebih dilaki, lang. Situhuna logikana pe hebat kam diberu ena. Bagi bibi beru Tarigan ndai misalna, aduh, runut, sistematis kal percakapan e, bibi beru Ginting, dep, dep, dep. Oh, kai gelarna, berwibawa. Kam pe turang, i ja pe kam ndai, kam usur je pendeta si pertama. I Darussalam, Batang Serangen, Jalan Bahagia, Langkat nari, aku pernah ku Langkat sekitar 10 tahun si enggo lewat turang. Medanna kuakap bas belang-belang GBKP-na tah Langkat nge salah sada si paling keras, si paling berat. Maka em lebe ia, maka kusungkun kam, Dek Nomi. Bagaimana pandanganndu? Ya, potensi perempuan untuk menjadi pimpinan di GBKP ini menurutndu gimana? Ndai bibi duana ras turang kami Pendeta Mahdala mengatakan bahwa setaranya kita semua. Adi kam gua, tah lebih hebat nge akapndu diberu e ngasangken dilaki jadi pemimpin. Jujur kam, Dek, jangan ada dusta di antara kita. Ngerana kam, ya. Udah, udah. Ya. Udah, udah. Ya. Bujur melala ya. Kam turang, ku mute lebe kam ya turang, Pendeta Mahdala, lang mute dulu lebe turang. Baik, baik, turang. Ya. Ya, silakan Dek Nomi. Bujur melala untuk kesempatan enda. Ndai nari enggo nge kubegiken, cuma ku la megang de sorana kuban, jadi agak samar-samar ia. Enda nggak enggo seh rumah banci kuban megang. Apa ya? Aku kuakap belakangan e enggo ndekah kal la diskusi, jadi lanai bo kari sistematis, lanai runut pe pikirenna, jadi labo dalih lompat-lompat. Pertama lebe, ketika Bibi men-share tentang kepemimpinan perempuan, saya setuju. Itulah yang pertama. Tapi aku waktu itu karena Bibi kan, Bibi beru Ginting, me mis katakenna bage. Ketua Resekum Moderamen Nom nina, me bage, mis banna je dudukenna me, Bi. Saya berpikir, saya sedikit bernostalgia dengan masa Permata, Bi. Kami sange Permata Bandung, di sektor kami, Bi. Pernah, selama ini yang menjadi ketua kami dilaki. Sada masa, waktu itu ita, angkat kami si diberu jadi ketua. Karena secara potensi dia punya potensi, dia merangkul. Tapi, adi 4 tahun atau 3 tahun kin ke periode Permata ndai, Bi, kami bagi Moria tiap PA, Bi. Di situ waktu itu aku langsung bilang, sepertinya teman-teman Permata la nge siap ia ketuana diberu. Itu yang pertama. Mereka tidak siap. Kami siap, secara potensi punya. Nterem kami PA. Tapi bagian ndai kan enggo bagi Moria kami lalap. Si dilaki enggo kiam kerina. Kami diberu nterem. Jangkau kami kerina. Tapi la terjangkau kami si dilaki. Lap nina, "Ah, aku kari ku je temanku," nina. Ya, si pertama ya. Soal kesiapan siap, tapi untuk kita naik e me si man pimpinen e pe harus siap kerina ise jadi pemimpin. Itu yang pertama. Soal kesiapan, semuanya begitu. Maksudku penerimaan itu ya, bukan kesiapan. Penerimaan pimpinan. Penerimaan lah. La siap ia ipimpin si diberu bage. Itu waktu itu ya masanya ketua runggun kami Bang Juspri Ginting. Kami di sektor, aku jadi pengurus sebenarnya. Kudukung temanku untuk jadi ketua seperti itu ya. Tapi Permata si dilaki di sektor kami la menerima. E maka 3 tahun kami adi PA, PA Moria jadina bage. Sampai terlontar bas kami. Si peduaken, dulu waktu masuk ke Permata Pusat, aku ini sebenarnya masuk di ketua. Entah kenapa mereka itu punya persoalan di internalnya, di Permata Pusat, la kueteh sanga kai persoalanna. Aku dulu di Banda Aceh dari Bandung, kerina nelponi aku gelah maju. Jadi enda denga aku sange, artina tingkat runggun pe aku labo pernah pengurus bage. Aku cuma di tingkat sektor. Masuk di situ, saya tidak terpilih. Tapi begitu mereka mengenal siapa Nomi di pemilihan ketua, mereka semua buru-buru milih aku di sekretaris. Makanya jadi sekretaris umum. Begitulah waktu itu. Di situ aku merenungkan, iya, orang ini tidak punya kesiapan dipimpin oleh seorang perempuan. Nggak tahu kalau sekarang kondisi modern ya, dengan yang begitu luas, ntah labo bagi kami Permata si kitik-kitik ndai si tandan je kerina. Yang selalu harus diingat oleh kita perempuan, kepemimpinan itu pengaruh. Itu aku sampai sekarang mengingat. Kai pe nina, kepemimpinan itu pengaruh. Akhirnya organisasi ini kan persis di rumah tangga. Me labo pernah gundari aku pemimpinna rumah enda, la bage. Tapi aminna pe aku nande, la pe jelas, tapi aku harus mempengaruhi, bage saja. Pemimpinna pe kepala keluarga di rumah kami enda Bapak Jordan, tapi saya harus mempengaruhi dia, gitu aja. Saya nggak akan pernah mau mengubah posisi itu kalau saya secara pribadi. Nah, itu dia. Jadi, waktu aku di Permata Pusat, jujur aja, saya sudah belajar kepemimpinan dan saya tahu saya tidak diterima sebagai ketua. Waktu itu yang aku kerjakan, saya harus membuat program saya, dan waktu itu adi seh gundari, Mahanaim lah dimulai di tingkat pusat. Kai pe nina, pemimpinan ini harus pengaruh. Nah, aku perlu teh kalak, tapi idah keri pengaruhna, lit si kita tadingken, e saja. Nah, ini yang harus kita sadari semua perempuan, bahwa kita mengembangkan talenta kita, kita memperjelas identitas kita, nen kalak kita tehna ngejelas kai visita, teh kalak cara berpikirta, labo kita abu-abu yang nggak jelas gitu kan. Sebagai perempuan saya jelas, adi istilahna sange Bandung ah, ya adi Nomi gong jelas, dia yang kayak gini nggak mau gitu. Pasti lanai ajak kalak. Tapi adi si bage ia pasti nggit gitu. Kadang kita bage cerita kita, bagenda-bagenda si Bandung ga, oh si anu si ajak pasti mau gitu kan. Si anu kalau pada labo yang berat deh. Berarti enggo jelas ise bage. Percayalah, kalau kita dengungkan sekarang kepemimpinan, bahkan artinya bage, berlomba kita semua perempuan, bahkan kita kan, apa ya, tiba waktunya, akhirnya para pria yang akan memimpin perempuan, memilih pemimpinnya perempuan, percayalah itu. Tapi memang seperti kata Bibi, kita harus sounding bahwa kita siap. Perempuan di GBKP, pendeta perempuan itu siap menjadi pemimpin. Kalau saat ini ditolak, tiba waktunya, pasti adi enggo nina Tuhan, oke, sendah enggo diberu pemimpin GBKP, lanai bo pagi kita ngangkatsa, si dilaki enda ramisa si diberu e. Maksudku itu, Dek. Maksudku itu, bukankah sudah tiba saatnya sekarang ini perempuan ini yang tanda petik dipilih Tuhan untuk memimpin GBKP ini? Feelingndu bagaimana? Ke depan bagaimana? Adi feelingku belum. Oh, feelingndu belum? Kenapa belum? Oke, alasanku belum, bagenda, aku ikut di GBP, GBKP. Ikut aku piga-piga kali rapat, meeting, pertemuan, memikirkan garis besar pelayanan. Ya. Sebenarnya waktu itu aku menolak, aku udah lama kali nggak terlibat di GBKP, tapi kata orang itu kita perlu pemikirannya, Nom. Oke, aku datang rapat-rapat. Di situ, ketika membicarakan sekarang tahun gereja adalah pemuda menjadi berkat, orang muda menjadi berkat. Ya. Di situ yang kami munculkan sebenarnya pelayanan inter apa ya, intergenerasi. Karena selalu muncul di peserta rapat bahwa Moria sudah membangun kerajaannya sendiri. Nah, bahkan sekarang ini Moria mengeksklusifkan diri dan mereka mulai tidak disukai oleh orang-orang. Jadi kalau sekarang kita bilang, kumpulkan yang dari Moria untuk memimpin, itu pasti ditolak. Karena itulah muncul. Karena Ternyata kehadiran Moria sekarang ini benar-benar nggak mempengaruhi dan tidak terlihat. Jangan-jangan Moria sekarang mau terlihat. Moria sebagai organisasi perempuan di GBKP, kalau dari pertemuan kami, itu selalu mau tampil, selalu mau menunjukkan dia lebih hebat. Ketika mereka mau menunjukkan lebih hebat, yang lain mundur dan menolak. Sehingga waktu itu kita mau membuat pelayanan yang tersada. Bahkan lebih perlu organisasi, apa namanya, persekutuan kategorial ini dihapuskan. Itu dari situ lahirnya. Karena ternyata ketika Moria menjadi kerajaan pelayanan, Mamre terpuruk, Mamre nggak kelihatan. Ku ja e. Cuman Moria memang paling geluh bage, enggo jagosa Moria. Sen kami lit, lagi bage nina masyarakat. Kan ini dulu, kan kami kegiatan kami, sen kami lit. Ah, itu kan sekarang Moria, dia memegang perekonomian, dia berani bilang, "Engkai maka tolakndu pelayanan kami? Sen kami lit, lo pindo kami senndu." Itukah seorang yang menjadi pemimpin? Oke, dari situ saya melihat belum waktunya, karena kita kai pe nina ndai. Pemimpin itu harus berbicara pengaruh. Adi ban posisindu maka kam mempengaruhi, itu bukan pemimpin yang benar. Tapi la pe posisindu, kam banci mempengaruhi, itu yang betul. Oke, oke deh, oke deh. Makin clear apa yang kam sampaikan. Jadi, ateku gundari ku bibi duana, bibi beru Ginting lebe maka beru Tarigan. Jadi,